asni rohama dihamu dohot dame sian debata ama dohot sian Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Urian itu hatta barita nauli di minggu parjolo dung Trinitatis sadarion imana tersurat di Lukas 12 mamukka maisian ayat 10 sahak rodi ayat 20 sada tapai hutihuma. Jadi adong ma sahalak sian natoropina madok tu ibana guru dok ma aparatku marbagi tiap-tianan nami rap dohot aku alai di dok ma tu ibana bahwa ise do babakit au gabi panguhum manang sibagi tiap-tianat dihamu laos di dok ma tu nasida jaga mahamu pasidik kamu manasa haholiton ay nang pemerlubi-lubi halak dada sian artanai nguluna gabi dihatahom masadaw pama tu nasida ninna ma suhado guguni hauma ni sada halak namora. Jadi marhusari maibana di bagasa rohana songonon nama bahenokku ay dang adong hasiatan ni guguni tanokki gabinin nama on mabahenok huluhay nama akka sopokki hupauli ma akka naubalga asa tusi papungokku sude natubui rodi artakku jalada honokku matutodikku alitodikku nunga radi gudang artam say manang pigatanon ipe marhasunangan maho mga minum maho las maroham alainin naribatama maddok ibana eho nalwahon saborong inomma tungguo kosam siyakko iya na pinaradim tui semay songoni mamasa di halahan napapunguhon arta didirina anggo somamora ibana di debata ido saat urian itu hatta isadatik kihama parjamita majamitahon songono jalai sukumma ruas ni huria dia do pilitomu mamora diarta alai pugus di partodio manang pugus diarta alai pugus nang di partodio alai dia lusi na mga lusi do tumagom mamora diarta pugus pitaho di partodio lerong masada halak amadok duminggam mamora di harta alai mamora nang di partot dia. Urian itu hatta sudah jom nama persitahon hamoraon arta alai noain taida ma dada artai hanguluatta alai artai ma baik kita doi asalam manada di basa-basa ni di mata. Taida wanwain di trupuhon sada halak sian natoropi maju Jesus asaronya Jesus marbagi artana tiat-tiananna dohot aparana hahanggina alai takasdo di tolak Jesus bahwa isi pabakitaw gabi panguhum di hamu lapatan na dangolo Jesus gabi bocir ni parbada di nasida na marhamarang no entay ma di turpuho mo se laos tidok ma tunasida jaga mahamu pasirit kamu manasa hahuniton las ido topik di minggut tas sadarion pasiring hamok kuson adong ko hata bata madok
si bora guguk ticur otik namora hita luhut sumurung otik ino sebetulnya namasa di sada bawah narotu Yesus asa sumurung go ibana sian aparanai asa sumurung go ibana sian andinai gumurang nian ibana artai HP takas ma di popai Yesus marhiti nama dok jaga mahamu pasidi kamu ma nasa hahulito pasidi kamu ma nasa hahulito ay nang pemarlubi-lubi halak dada sianing manang dada sian artaning gudna dang jaminan artai gabi hanguluan. Jadi gudang do keberhasilan manang arta di Portibion mangarajumi dia bisa ada hangguan nabui menjamin kehidupan alani ima takas di bagay sa turpuhod di bato orang Yesus dosa ada upama suharu guguni hauma ni sada halap namura aido ibana ma ngagudang artaku ngagudang haumaku bau diokku masopokku bui mau martau-taon mangan minum mau manang nabi gataonon alia haridok ho ngalo ako sabor nginom ma tunggok bosam siap honalwahon naoto ala di bahasa Indonesia itu orang kaya yang bodoh hola pabungu-bungu warta dak kiai bana manarihon artan di tondina holan artan di perdagingon alai salpulo saluhuk nai Yesus 5 sabul pidi dok di bahini unang magabi mau to hamu alai atusi hamuma manang dia lo mau nirohan itu kan aidang di orai di batahi tangan murah alai udang lupa hita manarihon artane tarto diota siswa ada dosa na idang boy mabek kang guluan adong sada ilustrasi sonon di buku na sinurat ni si Let's Solsoy adong masahalak ning manuhor tano usada pertano ido ibana mah sedia bui tuhorok utarmo idok nama gadisima nasa na bui ni dalanamu di dugi humai bana tu seda dulu rupani ibadudu mataroi mulu sedia gurang na bui ni luzongamu ni dalanamu nasaima narwana ay mulu 5.000 meteran no kudeleni 5 hektar 10.000 meteran no kudeleni 10 hektar ini ala dito marlujungi bibana makaliangi turura tuduluk tuaderen inarohana asa diau sude asa boy hutuor sude ay nasaina boy hulujungi nasaina boy hudelen nasaima diau molo hola 10.000 non kurang dopi molo holan 4.000 meter dopi kurang dopi na ide lani bana masapi budak kian sapi luje mai bana sapi hirma hudukna sapi seda-seda mau sana emang boy itu dilani bana sapi gudang ribu meter ido ibana ma omba diau utuhor mau diau masan hubnai alai ta moto usaha tibana macorokon robot nyari lu dia mai bana gali mai bana ujungnya gabi mati mai bana ala di lujana aidang di pikiri bana be nama huwa si bana nama lei bana na luja si majujanga taboto sedia marapot natano idang 5.000 meter dang 4.000 meter dang 4 hektar alai 2 hari sada meter ma laos ima gabi udianna 2 meter
Dugijang, sameter, bulakna. Dison, naing do ibana mangahut tu dirina asa ibana satok tanoi HP, tangguy. Iban na didok dison. Wih hon alwahon sabor nginom mak tungguku hosam siapko. Si Paulus modok. Ba tua hama gunana huomo pertibion. Anggo mago do todi. Dangaro gunana. Dangaro. Alanino ain di arah untuk modo hita asa basiding akahulidon. Basiding akaroha namar bangsa dia tuarta. Dang boy artatai menyelamat tok kita. Basiding kahulidon lapatanna. Bah unang holi. Basiding kamu kuson mesti rakus tamak naik pula di bawah sa studi. Unangnya narong di ruangan nak. Tapi ada kata-kata madok, otik saya, udang sudah. Jadi ikut taperhanaron, tah sebab pemah. Narong di kita. Ido di dok di sada Timotius onom ayat itu. Aidang adong tabuan. Tuhan siang anon, jadadang terbuat kita manangah hal horor. Dan adong bui. Nari buanota. Tuah tua omu salsu nih. Tuah hita marhurit tuli. Badang tu mago kita buas. Asa merhitei dapat kita hanguluan. Alani iman wain di bagasa tupuhon nang arahonon na hita pasiding akaha mukusoni. Aro kaya hatani alak bata mado mokus do mula di mokmokin na toy. Gurang wain sian mokus gawi pro prasahiton. Ngai konte jaga gawi mai pola makan. Aduh guna yang negeri orang dapat bulan kolesterol, kalau udang yang lang si pangaron, udang vitamin doa kelenasi masai di mana? Alani ini ikut jaga otak doa hari pason, basi di otak nasa hari sapon, iro hamo kusoni hari sapon irui. Saya naik tahu sudi, na subuh ita alang otak, tapi kepiro perasa itu. Jauh gila kita makan, luba, tamak. Holang mangahut tu dirina. Hon halwa honinna ya. Aduh madok pormisio to inna rupanikan ba dung di harap jormai ba mati bana mau tolas mati. So patsatin ka dung butong ibana di pak ni manang si malu di jormai los iba perdaguna los iba permati na. Alani ini takas do di dok. Ay mulo adong dihita si pangano dok parabiton. Ta sebab pun may bersyukur. Karena bersyukur itu adalah mengurangi tingkat iri hati. Maka mulai tihon. Marbagi di nawati. Mardua. Di nahuda. Ay nabasa di hujjahuba do. Na marholong niro hatu na kubus. Jangan ang napatang nahita ko di. Si hulit mangging. Si gotil monis inna rupani dangaro toho duduk bahasa Indonesia hemat pangkal kaya rajin pangkal pandai alai adong dum se hata-hata merdong ba pangkalahu dum dari harajaw berbagi mangaleo tu akan gugus mangaleo tu akan hurangan ya kita sanu rapang sadia tu dilita marpang sadia tuar tak tadang boy tinggal honot tado sa luhut na yun so cerita ni si Let's Tolstoy nakingani dua hari saya di bana hape na yang di omo ni asa sudi tanoi di bana tapi dua hari satu alani iman wain diaraw kita marhiti turpuhon asa tutok kita basiding nasa hakulito nangaron lapatan ni puli ay saya songon nama darul luluk doin na nama ngaleo tuwa kana pugus ni dang burho seda rodo nganna guda nang ado si amos medok mangomo do niani bana alai mangomo tu puro nama topu dang ado lapatan niki nanti gudang tawomo
Nang pegudang akapasarya taro karena asing, anggo dihalang parsahidot do, dihalang akana asing do, itu tidak bagus. Tumagom ma, sasaotit niyan. Alay di bagasan hay pasok. Di bagasan las miroha kita. Laho mapakasya ko ni. Laho magkasabab ko ni. Apalagi nuhay di masa ka na perpudyon. Macay une, macay takas do turpuhon padok. Pasidim nasa hamok kuson. Pasidim nasa hauliton. Pasidim ketamakan, kerakusan. Berbagi itu indah. Atau marbisuk mahita laho manggulahun lo manirohani dewata marpanarihum mahita jala totong marbasa-basa ido di halomohot dewata amin martaniang mahita atong asima rohang Tuhan pasti di kami manasa hamok kuson nasa hakuliton Lew suluko kay matukan roha na magkakuloni. Roha na marpanarihon. Amen.